Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! 19 сахаты ӕмӕ 30 минутыл ӕрхӕццӕ вӕййы нӕ фембӕлды афон ӕмӕ уӕ хонӕм нӕ ахсджиагдӕр дзуринӕгтӕм байхъусынмӕ. Ӕмӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй абоны бӕрӕгбоны тыххӕй. 12 декабрь Уӕрӕсейы у Конституцийы бон. Ӕппӕтадӕмон хъӕлӕсты руаджы райстой 1993 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ у нӕ паддзахады сӕйраг закъон, йӕ барадон бындур. Цыдӕриддӕр ис нӕ царды, ууыл ахады. Уӕрӕсейы алы цӕрӕг дӕр хъуамӕ зона Конституцийы домӕнтӕ ӕмӕ сӕ пайда кӕна. Цымыдисаг у суанг йӕ бакаст дӕр закъоны фыццаг экземплярӕн. Ӕддӕрдыгӕй фӕлыст у тӕнӕг сӕрак цъарӕй, конд ыл ис ӕвзист герб, бӕрӕг ыл дары сызгъӕринӕй фыст Уӕрӕсейы Федерацийы Конституци, зӕгъгӕ. Ис ӕй Кремлы библиотекӕйы фенӕн. Йӕ равзӕрдӕй 10 азы бӕрц Конституцийы бон уыд фӕлладуадзӕн. Уыцы фӕткы аивтой 2004 азы, 2005 азӕй фӕстӕмӕ та йӕ бахастой Уӕрӕсейы зӕрдылдарӕн бонты номхыгъдмӕ. Афтӕмӕй баззад, адӕм алыхуызон кадджын мадзӕлттӕ ӕмӕ дзыллон митингтӕ кӕй номыл фӕаразынц, уыцы бонӕй. 1880 азы 10 декабры райгуырд Тогызты Газакк. Адӕм ӕй хуыздӕр зонынц йе сфӕлдыстадон фӕсномыгӕй Илас Ӕрнигон, зӕгъгӕ. Ӕрыдойнаг лӕппуйӕн ӕрыгонӕй фӕбӕрӕг йӕ фыссыны курдиат. Куыста ахуыргӕнӕгӕй, ӕмбырд кодта адӕмон сфӕлдыстад, фӕцалх фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕныныл. Йӕ царды фӕндӕгтӕ йӕ ахастой дард хурыскӕсӕнмӕ, стӕй Китаймӕ. Ӕмӕ уым дӕр кодта рухстауӕн куыст. 1934 азы ныффыста ирон грамматикӕ. Уыцы аз ма фӕстӕмӕ сыздӕхт Ирыстонмӕ. Йӕ фыццаг уацмыстӕ рухс федтой журналтӕ ӕмӕ газетты. Махмӕ йе мдзӕвгӕтӕ ӕрхӕццӕ 34, уымӕй уӕлдай ма иу поэмӕ, радзырд ӕмӕ дыууӕ иуактон пьесӕйы. Кодта тӕлмац дӕр. Илас Ӕрнигоны фӕрцы иронау нӕ бон кӕсын у Даниэль Дефойы «Робинзон Крузо» ӕмӕ Антон Чеховы цалдӕр радзырды. Ирон театры репертуары та ис спектакль «Челе» Ӕрнигоны ӕмном уацмысмӕ гӕсгӕ вӕрд. Хъыгагӕн, мӕнгӕвзаг хӕхтӕ фӕлдахы, хуымӕтӕджы нӕ дзырдӕуы. 1937 азы Илас Ӕрнигоны хахуырты аххосӕй ӕрцахстой. 1938 азы фӕндзӕм январы та йӕ ӕхсгӕ фӕкодтой. Йӕ ном ссыгъдӕг ӕрмӕстдӕр 1955 азы. Фыдбылызы рӕстӕджытӕ макуал ӕрцӕуӕнт. Абоны рӕстӕджытӕм раздӕхӕм. Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы сӕрдар Владимир Мединский аразгӕ зонд схуыдта сфӕлдыстадон кусджытӕн тӕссаг кӕмӕй у, ахӕм фӕзынд. Уыцы хъуыды бӕрнон кусӕг раргом кодта Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы ӕстдӕсӕм ӕмбырды. Мединский критикон цӕстӕй фыццаг хатт нӕ кӕсы аразгӕ зондмӕ. Къорд рӕстӕджы размӕ йӕ рахуыдта цитатӕ «Адӕймаджы зивӕджы фӕстиуӕг». Цӕдисы сӕрдар куыд зӕгъы, афтӕмӕй аразгӕ зонд сфӕлдыстадон кусӕгыл иуварс ахӕцы ӕмӕ йын йӕ бӕсты цыдӕртӕ ныффыссы. Фӕлӕ цымӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уымӕ та фысджытӕ сӕхӕдӕг. Ацы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фӕрстытӕ нӕ зӕрды раттын ис нӕ республикӕйы Цӕдисы ӕмбырды чи архайдта, уыдонмӕ. Нӕ уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны фысджыты Цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис, стӕй поэт, прозаик, Уӕрӕсейы Федерацийы фысджыты Цӕдисы уӕнг Скъодтаты Эльбрус. Семӕ уӕ изӕр хорз. Гас нӕм цӕут. Кӕй изӕры хорзӕхты. Ӕмӕ, Барис, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Уӕддӕр цӕй мидӕг уыди фысджыты цӕдисӕн йе мбырд, фысджыты цӕдисӕн йе мбырды нысан, стӕй ӕнӕрадон, зӕгъгӕ, цӕмӕ уыди? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ рӕстӕг ацы фӕстаг азты тынгдӕр ивы уый размӕ йӕ абаргӕйӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ фарстатӕ сывзӕры, уыимӕ фысджыты куысты дӕр. Стӕй ма ноджы аивын хъуыди бирӕ цыдӕртӕ уставӕй. Ног устав хъуамӕ райстаиккам, мӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сарӕзтаиккой съезд ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, съезд вӕййы 4-фондз азы фӕстӕ. Фӕлӕ фондз азы зӕронд уставимӕ кусын нӕ уыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсидтысты фысджытӕм, цӕмӕй ӕнӕрадон съезды хёсы фарстатӕ алыг кӕнӕм, хёй тыххӕй. Стӕй уымӕй уӕлдай ма дзы ис ноджыдӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты фысджытӕн сагъуысттӕ байстой. Уыимӕ мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны фысджытӕн дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ бахъаст кодтой Мединскимӕ, цӕмӕй президентӕн зӕгъа, ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ радтой. Ӕмӕ афтӕ рауади хъуыддаг, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент рахаста сӕрмагонд уынаффӕ, цӕмӕй уыцы агъуысттӕ фӕстӕмӕ фысджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕуой. Ӕмӕ ныридӕгӕн уал лӕвӕрд ӕрцыдысты федералон. Цӕдисы агъуыстытӕ иууылдӕр. Бетъырбухы ӕмӕ Мӕскуыйы. Ерын, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕстӕ мах хъуыддӕгтӕм дӕр бавналдзысты. Мӕнмӕ дӕр хицауадӕй чидӕртӕ ӕрбадзырдта мӕ загътой, кӕм уыдысты агъуысттӕ, мӕ сын сӕ бацамыдтон, кӕм уыдысты, уый. Уый ныртӕккӕ Ирыстоны кой кӕныс? Хо, хо. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дардзынӕн, нӕ агъуыстӕн ын фӕстӕмӕ кӕй ратдзысты, ууыл. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фысджытӕ уым бадтысты ӕртын цыппӕрӕм азӕй фӕстӕмӕ. Уыдон историон агъуысттӕ сӕ схонӕн и, ӕмӕ уыдоны фӕстӕмӕ хъуамӕ кӕй уыдысты, уыдоныл лӕвӕрд ӕрцӕуой. Рӕстдзинад хъуамӕ йӕ гаччы сбада. Барис, афтӕ зӕгъыс, байстой сӕ. Ӕмӕ чи уыдысты уыцы исчитӕ, стӕй сӕ афтӕ ӕнцонтӕй цӕмӕ байстой? Йӕрдын раст куы зӕгъон, уӕд уыдон уыдысты чиновниктӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ агъуыст уыди Дзӕуджыхъӕуы историон центры, нӕ? Ӕмӕ уырдӕм та бирӕты зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йӕрдын раст куы зӕгъон, уӕд уӕлӕ Козырты Жаннӕ чи у, уый директор уыди рауагъдады. Мӕ уый агъуыстмӕ дӕр хъавыдысты, фӕлӕ йӕ уый нӕ радта. Сылгоймаг уӕвгӕйӕ лӕгдзинад равдыста, фӕлӕ хъыгагӕн нӕлгоймаг фысджытӕм ахӕм лӕгдзинад нӕ разынди. Фӕлӕ уӕддӕр рӕстдзинад хъуамӕ исчи искуы йӕ гаччы сбада ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм федералон фыст цӕдисы разамынды ӕххуысӕй ацы хъуыддаг растгонд кӕй ӕрцӕудзӕнис, ууыл. Эльбрус, дӕумӕ фӕнды афӕрсын. Ды дӕр уыдтӕ ӕмбырды архайӕг. Дӕхицӕн дзы ногӕй цы рахастай, дӕ зӕрдӕ цӕуыл дардтай ӕмӕ дзы цы райстай, уыцы дарды фӕстӕ ахӕмӕй исты федтай? Сфӕйдтони фӕндуй сӕвӕдзи берӕ цидӕртӕ Советон Цӕдеси фехӕлди фӕсте ка фесавдӕй, уони фӕстӕмӕ раздахун. Нуртӕккӕ ба раздахтонцӕ дом Ростовых. Советон Цӕдес финсгути финсгутӕн адтӕй хъӕбӕр устур берӕ азгъунстӕ алли рауӕнти. Зӕгъӕн, Переделкино уоми цардӕнцӕ финсгутӕ, фатертӕ син лӕвардтонцӕ, удта барӕ адтӕй алли финсгути цӕдеси уӕнгтӕ уордӕмӕ фӕццӕунӕй Ялти Коктебель, Дом Ростовых. Йӕхуӕдӕг мӕнӕ ӕмбурд кӕми адтӕй съезд ЦДЛ хуннуй Центральный дом литератора финсгути хӕдзарӕ. Е ма уони ба раздахтонцӕ фӕстӕмӕ. Ӕмбурди фулдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцадӕнцӕ мӕнӕ хозяйственный фарстатӕ ке хонунцӕ, уонӕбӕл. Ма уонӕбӕл дуккаг ба адтӕй устави нӕуӕгдзийнӕдтӕ бахастонцӕ ма устав растзӕгъуй мах нӕ бакастан, цӕййефдзийнӕдтӕ имӕ рцудӕй, уой дӕр нӕма фӕййидтан, фал уой дӕр фӕййиндзиан. Нӕ зӕрдӕ дарӕн ӕма финсӕги кадӕ, финсӕги ном цӕмӕй фӕстӕмӕ йӕ бунати сбада, цӕмӕй раздӕр куд адтӕй, мӕнӕ ами ку райсӕн, уӕддӕр обкоми фиццаг секретарь ескумӕ ку цӕуид ӕмбурдмӕ, уӕд йӕ рахес фарсӕй ба лӕууидӕ финсгути цӕдеси сӕрдар алкӕддӕр. Уомӕн ӕма е адтӕй идеологион фарста ӕма сӕмӕ уӕд сӕ адтӕй устур литературон фонд хъӕбӕр гъӕздуг хӕдзӕрттӕ син кодтонцӕ финсгутӕн арӕх чихцасини сӕрветионцӕ, уой сӕ бон бакосун не сюда, май фӕстӕмӕ рарветионцӕ. Уӕхӕн хабӕрттӕ радтӕй ма сӕрвистонцӕ уӕ финсгутӕн фатертӕ раттитӕ, зӕгъгӕ, ма ма дан алкӕмӕн дӕр ес, ма сӕмӕ фӕстӕмӕ син се хца раздахтонцӕ. Е уотӕ гъӕздуг адтӕй. Е нур финсгути фарс радзурдта хъӕбӕр дзӕбӕх зундгонд финсӕг Юрий Поляков. Раздзурдта Ленинградӕй финсӕг йӕ муггаги феронхта. Буровский. О, Степашин йӕхуӕдӕг радзурдта, Мединский. Ну, ӕмбурд ба райгон кодта Николай Федорович Иванов. Эльбрус, иу цымыдисаг хъуыды загътай, мӕнӕ фатертӕ сын ис, зӕгъгӕ мӕ иу хца фӕстӕмӕ арвыстой, зӕгъгӕ мӕм иу фарст ахӕм сывзӕрди. Ныртӕккӕ абоны уавӕрты фыссӕг социалон ӕгъдауӕй куыд хъахъхъӕд у, кӕд у хъахъхъӕд, уӕд? Нуртӕккӕ фесимитӕ дзорунмӕ нӕ фӕндуй, нӕуарзун мӕгури кой кӕнун, е ходуйнаг ӕй. Фал нуртӕккӕ финсӕгӕн цӕмӕй е уадзимис рацӕуа, зӕгъӕн, киунугӕ уадзис уруссагау тӕлмацгондӕй, уой туххӕн гъӕуама фиццаг ратӕлмац кӕнай дӕлгъӕнгъонтӕмӕ, удта тӕлмацгӕнӕгӕн бафедай дӕхуӕдӕг дӕхе харзӕй, удта ма мухурбӕл дӕхуӕдӕг бафедӕ ӕма рауадздзӕнӕ, зӕгъӕн, еу 500 экземпляри киунугӕ, ма дин си балхӕндзӕнцӕ адӕн еу дӕс. Уой дӕр эдимӕй. Иннетӕ та? Еуотӕ. Иннетӕ ба дӕ къуми дӕр ма сӕ баругӕ бацӕнӕй. Хай-хай ке си балӕвар кӕнай, мах сӕ лӕвар кӕнӕн нӕ зонгитӕ, хеуӕнттӕн, ка уарзуй кӕсун, ма еске ку райсуй, уӕд нин ӕхцӕуӕн фӕууй, ӕгайтима ибӕл бамвӕрстӕй. Еуотӕ гъӕуайгонд балӕнцӕ. Уый иу хъуыддаг. Фал хеуой исраст кӕнунмӕ гъавунцӕ. Ага. Уый иу хъуыддаг. Фӕлӕ ма зӕгъынмӕ нӕ зӕгъӕм, коммуналон лӕггӕдтӕн фиддонтӕ, зӕгъӕм, фыссӕгӕн къаддӕр сты, кӕнӕ транспорты сбадыны фидӕггаг уый дӕр къаддӕр. Ахӕмӕй исты? Ӕз нечи зонун. Ахӕмтӕ нал ис. Куд ӕй аллихузи ном дӕр райстон, хатирӕй фӕбот, фал уӕхӕн хабарӕй се нечи зонун. Нӕмттӕй баззадысты ӕрмӕстдӕр. Бамбӕрстон. Ма е дӕр ӕхцӕуӕн ӕй зӕрдӕн еуми. О да, ӕнӕмӕнг. Барис, дӕумӕ раздӕхӕм фӕстӕмӕ, стӕй мӕнӕ цӕй кой кодтон гыццыл раздӕр, Мединский афтӕ загъта, аразгӕ зонд, ома, тӕссаг у фысджыты куыстӕн. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, стӕй кӕд о, уӕд цӕмӕй тӕссаг дӕм кӕсы? Куыд уый зоныс, адӕймаг афтӕ арӕзт у, афтӕ нӕ, ӕмӕ йӕ иу кӕцырдӕмдӕр куы фӕсаразынц, нӕ, мӕнӕ афтӕ дзур кӕнӕ афтӕ зӕгъ, йӕхи хатт нӕ фӕфӕнды, афтӕмӕй йӕ дзурын бахъӕуы. Мӕ сфӕлдыстадон адӕймагӕн та уый стыр фыдбылыз хӕссы, уымӕн ӕмӕ йӕхи хъуыды йӕм куы нал вӕййы, уӕд ныссуйтӕ вӕййы йӕ хъуыды дӕр. Стӕй йӕ фӕндаг чи у, мӕнӕ чиныгкӕсӕгмӕ уый дӕр ныддаргъ вӕййы, ныссуйтӕ вӕййы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ раст загъта Мединский, уымӕй хи исын хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг цӕгӕйдӕр фӕзынди хорз уацмыстӕ, уыимӕ ирон фыстӕм дӕр, ӕмӕ сыл, куыд фӕзӕгъынц, сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Мӕ мӕнӕ ӕз схастон уый тыххӕй дыууӕ уырнинаг дӕнцӕджы. Мӕнӕй хай у Уӕрӕсейы национ литературӕйы антологи. Мӕ йӕм хаст ӕрцыди 10 ӕмӕ 20 фыссӕджы уацмыстӕ. Хеодонӕй дыууӕ сты Ирыстонӕй. Уый иу дзы у мӕнӕ Скъодтаты Эльбрус, иннӕ та ӕргом поэтессӕ Гасситы Аннӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ӕмӕ йӕ диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Уӕрӕсейы ис стай фондз субъекты, нӕ? Республикӕтӕ, областтӕ, уым ис тынг бирӕ фысджытӕ. Мӕ уыдонӕй къамис чи у, къамис, уыдон равзӕрстой 10 ӕмӕ 20. Мӕ уыцы 10 ӕмӕ 20-мӕ ирон фыстӕй дыууӕ кӕй бахаудта, уый стыр ӕхсызгон хъуыддагыл банымайын хъӕуы. Махӕн Фысты цӕдисӕн нӕ зӕрды ис сӕрмагондӕй ацы чиныгӕн презентаци скӕнын. Мӕ йыл уым бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, хайӕй дӕр. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ абон раргом кодтон телемӕ, телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ фӕстаг фӕндзай азы ахӕм сгуыхтдзинад Ирыстоны фысджыты къухы нӕ бафтыди. Хуымӕтӕджы чиныг куы уаид, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ ацы чиныг у антологи, национ литературӕйы антологи, мӕ уый у кадджын чиныг. Алкӕй дзы нӕ хӕссынц. Ныртӕккӕ дуне фыццаг хатт федта, нӕ мӕнӕ мах ирыстойнӕгтӕ. Фыццаг хатт. Мӕнӕ йӕ дыууӕ боны раздӕр схастам Мӕскуыйы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст чиныгыл ныхас цӕудзӕнис, фӕлӕ ма мӕ ноджы зӕгъын фӕнды иу хъуыддаг. Дыккаг ӕвдисӕны тыххӕй дӕр. Ацы диплом та бахӕс кодта Николай Иванов, ахӕстам ӕй, мадам ӕй Сергей Телевнойӕн радт. Мӕздӕджы районы газет Хёй хорз тӕлмацтӕ скодта уырыссаг ӕвзагмӕ. Мӕ йын сӕ хорзыл банымадтой, мӕ дзы уыди тынг бирӕ сӕдӕгай архайджытӕ. Мӕ дзы Сергей бацахста дыккаг бынат. Дыккаг. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ йӕ у стыр ӕнтыст, стыр ӕнтыст, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы тӕлмац хабар чи у, уый цыдӕр къуыхцыты бахаудта ӕмӕ ӕддӕмӕ нӕ зынди. Фӕлӕ мӕнӕй ацы кӕй радтой ӕппӕтуӕрӕсеон литературон конкурсы, Уый мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг у ахсджиаг хъуыддаг, стӕй ӕртӕккӕ гыцъыл рынчын хӕссынмӕ йын бадзырдтон, зӕгъын, дӕ диплом дын нӕма дӕтты, мӕнӕ уал ӕй телемӕ кӕстӕн, телеуынадмӕ кӕстӕн равдисон. Хо, загътон ын ӕй, фӕлӕ йӕ нӕма федта. Ӕмӕ зӕгъын ӕй, равдисон уал ӕй, стӕй дӕм ӕй хӕццӕ кӕндзыстӕм. Барис, ӕз бацин кодтон, зӕгъын, цы хорз у нӕ телеуынынады фӕрцы, зӕгъын, ныртӕккӕ Сергей Телевной йӕ хӕрзиуӕг фендзӕни. О, фендзӕни, нӕма йӕ федта. Афтӕ йын ӕй телефонӕй бадзырдтон, ӕмӕ йӕ гыцъыл рынчын у мӕ зӕгъын, йӕ зӕрдӕ барухс кӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ацы дыууӕ хъуыддаджы уӕлдай ма ноджы махӕн бахӕс кодтой Федералон цӕдис бацӕттӕ кӕнын дыууӕ чиныджы. Ирыстоны поэттӕй хуыздӕр чи уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыдоны чиныг дам бацӕттӕ кӕнут ӕмӕ йӕ рырвитут, цӕмӕй йӕ рауадзой Мӕскуыйы. Иннӕрдыгӕй та Малиты Васойӕн дӕр чиныг рауадзынмӕ хъавынц, уырыссаг ӕвзагыл никуы ма йын уыди, мӕнӕ Джыккайты Шамилы хуызӕн уымӕн дӕр нӕма уыдис. Ӕмӕ мын бахӕс кодта Мединскийы хӕдивӕг Латынин, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕджы мах бацӕттӕ кӕнӕм дӕлрӕнхъон тӕлмацтӕ ӕвзӕрст уацмыстӕн ӕмӕ хицӕнӕй та Малиты Васойӕн. Васо кенӕ Георгийӕн загътонцӕ. Уогӕ сӕ дыууӕ да? Ма дыууӕйӕн дӕр ӕмбӕлы. Ну, Георгийӕн уырыссагау уыдис. Мӕхӕдӕг дзурдтон, ма мин загъта, дӕлрӕнгъонтӕ дам ма ку айдӕвдтан, ӕй мӕхӕдӕг истӕлмац Омӕ йӕм ӕркӕсдзыстӕм. Уыцы хӕс дӕхимӕ райсдзынӕ, мыййаг, Эльбрус? Ма дӕлрӕнгъонтӕ ӕз нӕ фӕккӕнун, фал ӕнӕуой ба байархайдзӕн, иссердзӕн еске. Е уогӕ фенскути цӕдеси ихӕсӕй фулдӕр. Фал мӕн ихӕс дӕр ӕз дӕр мӕхе нӕ римӕхсун. Иумӕ аныхас кӕндзыстӕм. Иумӕ ма уынаффӕ уынаффӕ кӕндзӕн ма. Дӕлӕ уӕ цуры цы чиныг и, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст. Фысджыты цӕдисы ӕмбырды уыдис ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ уырыссагау нӕ, фӕлӕ национ ӕвзӕгтыл чи дзуры, уыдоны сфӕлдыстад дӕр цӕмӕй уӕрӕхдӕр ӕмӕ дарддӕр цӕуа, кӕм сӕ ныффыстой, уыцы регионӕй. Съездинӕдтӕй Ӕнӕуой ба дӕлӕ еучи гъуддагӕй, ӕнӕдзоргӕй архайунцӕ национ литературӕ цӕмӕй ирӕза, цӕмӕй сӕ тӕлмац кӕнонцӕ уруссаг ӕвзагмӕ. Е нур латини мин загъта, исмадан ӕрветӕ еу сӕдӕ тъафейвӕнгӕ, фарсейвӕнгӕ ӕмдзӕвгитӕ рауадзунмӕ гъавунцӕ киунугутӕ, минкъий киунугутӕ, ма сӕ библиотекитӕн байвардзӕнцӕ. Юра, фӕстаг дӕсазонтӕ мӕнӕ Горбачевы рацарӕзтӕй райдай уӕлӕмӕ нӕ фысты цӕдистӕй сӕ уацмыстӕм уыди тынг ӕвзӕр каст нӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг азты Иванов куы сси сӕрдар, уӕд йӕ хъус тынг аздӕхта уыцы хъуыддагмӕ, стӕй уӕд мӕнӕ Мединский дӕр йӕ хъус дары уыцы хъуыддагмӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ дыууӕтӕй дӕр аразгӕ уыдзӕнис, мах сӕ хъуамӕ афоныл бацӕттӕ кӕнӕм, дӕлрӕнхъонтӕ ӕмӕ сӕ афоныл арвитӕм. Цӕмӕй афоныл рацӕуой, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ иннӕ аз та нӕм уыдзӕни фестиваль, ӕртыккаг дунеон фестиваль «Ирон фӕндыр». Мӕ цӕмӕй афтид къухӕй ма рацӕуӕм уырдӕм, фӕлӕ та ногӕй исты чингуытӕ равдисӕм, уый тыххӕй нӕ тынг бацархайын хъӕудзӕнис. Йемӕ нӕ бон суа, уымӕй архайдзыстӕм. Тынг хорз. Эльбрус, ды, ӕвӕццӕгӕн, фыссынмӕ куыд ӕнгом дӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ уа, уыдон дӕр афтӕ ӕнгом ӕмӕ афтӕ ӕвзыгъд уой фыссынмӕ. Зӕгъ-ма, фысджыты ног фӕлтӕр равзӕрд ӕви бӕрӕг дӕр нӕма дары, куыд дӕм кӕсы? Куыд ӕй зӕгъон? Куыд у афтӕ? Еныр мах рӕстӕги ӕз уони карӕн ку адтӕн, еныр ӕригонмӕ, уӕд еумӕйаг цӕстингас финстмӕ, литературӕмӕ адтӕй бунтон ӕндӕр хузи. Нур куд ӕй уотӕ? Ма е ӕригон фӕлтӕри фуднӕ ӕппундӕр и рӕстӕг уотӕ раййивта. Мах мӕнӕ нӕ хестӕр фӕлтӕри финсгути фӕлтӕр ка адтӕй, хеуони рази дзорун дӕр не ндиудтан. Ат сӕмӕ фӕстӕмӕ ракӕсун дӕр не ндиудтан, ӕфсӕрми си кӕнианӕ, удта сӕмӕ игъосианӕ аллихузи дӕр. Етӕ нин адтӕнцӕ дӕнцӕ, уонӕбӕл ахур кодтан ӕма е иронхгӕнгӕ некӕдӕй. Етӕ дӕр нин амудтонцӕ зӕрдиуагонӕй сӕ бон чи адтӕй, уой раст надбӕл нӕ аразтонцӕ. Нуртӕккӕ рӕстӕги ба куддӕр алкедӕр йӕхуӕдӕг архайуй. Е нур ӕригӕнттӕ ка нцӕ, етӕ хецӕнӕй архайунцӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкедӕр куддӕр гъӕуама ӕхе алке сӕргъи дӕр уа еу хестӕр. Кай фӕййараза, чи ӕригон чи нӕ зонуй, уой ин ка байамона, уой сӕрмӕ рхӕссун ӕмбӕлуй, уоми ходуйнагӕй неци ес. Е хуӕздӕр уодзӕй сӕхецӕн. Ӕнӕуой ба гьай-гьайдӕр курдиатгун фӕсевӕд ба ес хъӕбӕр берӕ, минкъийдӕр нӕ фӕцӕнцӕ. Адӕн адӕн ӕнцӕ ма еу фӕлтӕрӕй иннемӕ курдиадӕ исӕфгӕ нӕ цӕуй. Е зин зӕгъӕн ӕй. Исӕфгӕ цӕунцӕ ӕрвӕстӕ традицион цӕстингас литературӕмӕ. Е гьай-гьайдӕр менӕггӕнгӕ цӕуй, ниллӕггӕнгӕ цӕуй. Ма еу ку зӕгъун, уони фуд нӕй, нуртӕккӕ ӕндӕр цӕбӕл зин цӕрӕн иссӕй. Алке хе дарун гъӕуй, бийнонтӕ дарун гъӕуй. Зин зӕгъӕн ӕй, уотӕ ке бафӕнддзӕй ма ӕнӕ ести пайдай ка коса литературӕбӕл, ка финса, уӕхӕнттӕ си еске ес ӕви нӕ? Зин зӕгъӕн ӕй. Юра, ӕндӕр хузи нцӕ. Цыфӕнды сфӕлдыстадон куыст дӕр исты фӕлгӕты куы нӕ уа, уӕд йӕ фӕстиуджытӕ ахадгӕ нӕ вӕййынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах сфӕнд кодтам, мӕнӕ Елбус дӕр правленийы уӕнг у, ӕмӕ саразынмӕ хъавӕм иннӕ аз уалдзӕджы республикон ӕрыгон фысджыты совещани. Мӕ уыцы ран мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм уыдзӕнис цалдӕр секци поэзийы, прозӕйы, критикӕйы, тӕлмацы секциты, нӕ? Ӕмӕ дзы разамонӕг уыдзысты фӕлтӕрдджын поэттӕ, мӕнӕ Елбусы хуызӕттӕ. Мӕ уыдон сбӕлвырд кӕндзысты сӕ хуыздӕрты. Мӕ фыццаг бынат чи бацахса, нӕ, уыдон нӕ зӕрды уыдзӕнис арвитын литературон институтмӕ. Ахуыр кӕнынмӕ. Ахуыр кӕнынмӕ. Дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ чи райса, уыдон та нӕ зӕрды ис рекомендаци раттын, цӕмӕй сӕ уӕртӕ уырыссаг филологон факультетмӕ, ирон филологон факультетмӕ райсой ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнгӕ сойой тыххӕй. Удта сӕм фӕйнӕ киноги рауадзун дӕр ӕнгъез. О, у, Цӕмӕй фӕсразӕнгард кӕнун. Чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн баххуыс кӕнын хъӕудзӕн ӕнӕмӕнгӕй, цӕмӕй сын сӕ фыццаг чингуытӕ рухс феной йой тыххӕй. Ӕвдайӕм азты ахӕм куыст цыдис, уӕлдайдӕр та мӕнӕ Темырады Дауыт сӕрдар куы уыди, уӕд уый скодта цалдӕр ахӕм ӕмбырды нӕ, ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, мӕнӕ абон Ирыстоны астӕуккаг цӕджындзтӕ чи сты, нӕ, Касаты Батрадз, уӕртӕ Къадзаты Славик, мӕнӕ Елбрус, дала Колты Виталий, Мамыкаты Хазбег, Хёдон йом фыццаг хатт сӕ уацмыстӕ раргом кодтой. Ӕмӕ йын уыди хорз фӕстиуджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы традици сафгӕ нӕу, дарддӕр ӕй хӕццӕ кӕнын хъӕуы. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фӕфыссынмӕ сӕ ӕвдисынмӕ нӕ фӕуӕнды. Фӕлӕ мах баныхас кӕндзыстӕм сӕ ахуыргӕнджытимӕ, районы газеттимӕ, цӕмӕй нын баххуыс кӕной ахӕм адӕм иумӕ ӕртымбыл кӕнынӕн. Замманай хорз фӕндтӕ уӕм и? Мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, мах дӕр сын ӕвдисӕн уыдзыстӕм уыдонӕн. Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Сӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд. Сымахӕн бузныг, нӕ программӕйы ацы хай йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, фӕлӕ йӕ адӕмӕн дӕр зӕгъӕм, ныртӕккӕ нӕ уазджыты нӕма ауадздзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ дыккаг хай дӕр уыдзысты архайджытӕ. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Зымӕджы фыццаг къуырийы кӕрон фыдуац ӕрхаста Ирыстонӕн. Йӕ цардӕй фӕхъуыд Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Цы бирӕ кадджын нӕмттӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕ йӕм уыд, уыдон барӕй нӕ дзурын. Ӕрмӕст йӕхи ном ын куы зӕгъай, уӕддӕр ӕй иууылдӕр базондзысты, кӕй тыххӕй цӕуы ныхас, уый. Ахуыргӕнӕг канд йӕ куыстӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ царды алы бонӕй дӕр уыд. Университет каст чи фӕци, уыдон ӕм дзыхӕй фӕзӕгъынц, хъӕр ӕмӕ тыхныхас кӕнгӕйӕ, Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы никуы федтам, зӕгъгӕ. Йӕ цуры-иу студенттӕн сӕ дзолгъо-молгъо дӕр хигъдауӕй басабыр, тӕрсгӕ дзы кодтой, уый тыххӕй нӕ, йӕ кад уыд ӕгӕрон. Йӕ номы уӕз ын ӕмбӕрстой, стӕй уыдтой, Кӕд сӕ кармӕ гӕсгӕ дзӕвгар хистӕр уыд, уӕддӕр дардмӕ уыдта ӕмӕ нырыккон мадзӕлттӕй архайдта. Айзӕр нӕ хӕсыл банымадтам Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы ӕрымысын, ӕмӕ нӕ уырны, йӕ къухӕй цы бирӕ студенттӕ рацыд, уыдон абон нӕ уазджытӕм уӕлдай тынг кӕй хъусдзысты, уый. Студийы раздӕрау сты Хозиты Барис ӕмӕ Скъодтаты Эльбрус, стӕй ма нӕм ӕрбамбӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профцӕдисы сӕрдар Бады Зауырбег. Бузныг, Зауырбег, дӕуӕн дӕр кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды фыццаг фарст дӕумӕ раттын. Ды ӕвдисӕн уыдтӕ Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы фӕндарасты бонӕн ӕмӕ цы бирӕ дзыллӕтӕ ӕрбацыд, уымӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Царды адӕймагӕн вӕййы ахӕм бонтӕ, ӕмӕ йӕ зӕгъинӕгтӕ бирӕ сты, фӕлӕ куыд зӕгъа ӕмӕ цы зӕгъа, уый нӕ фӕзоны. Йе Ахуырбегыл ахӕм бон мӕнӕ Ахуырбег уыди мӕ Ахуырбег не хсӕн нал и, уый цавӕр хъару хъӕуы адӕймагӕн ма дзы цавӕр зӕрдӕ хъӕуы, цӕмӕй афтӕ йӕ зӕгъай. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц ирон адӕммӕ, адзалӕн мадзал нӕй, цы бон ӕрцыди, уыцы боныл фӕразын хъӕуы ӕмӕ махӕй нӕхи цӕстӕй федтам. Адӕймаг фӕцӕры, уӕд фӕзӕгъӕм, цӕры мӕ цӕры, хорздзинад кӕны, цы у, уый у, мӕ уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, аргъ дӕр ын уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, афойнадыл скӕнын нӕ бон нӕ вӕййы, кӕнӕ йын кӕм хъӕуы, уым ын уӕлдай лӕгъз ныхас, уӕлдай уӕздан ныхас зӕгъын. Фӕлӕ куы нал вӕййы не хсӕн, уӕд ма нӕ алыварс акӕсӕм мӕ фӕзӕгъӕм. Ӕмӕ кӕс, куы нал и, не хсӕн куы нал и. Ӕмӕ ӕз ӕй зонын, ӕз ӕй мӕхицӕй зӕгъын, ӕз ӕй никӕмӕй зӕгъын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕ дӕр бирӕтӕ зӕгъдзысты. Арӕх ма кӕсдзыстӕм нӕ алыварс ӕмӕ ма нӕхи Ахуырбеджы агурдзыстӕм. Кӕм и нӕ зондамонӕг, кӕм и мах ахуыр чи кодта ӕмӕ нӕ рӕдыдӕй чи хызта, мӕн рӕзфӕндаг чи амыдта, уыцы Ахуырбеджы ма нӕ фӕнддзӕн фенын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм бон ӕрцыди, ӕмӕ уыцы бон ӕз цы адӕм федтон, ӕз дӕр иу гыццыл ацардтӕн. Фӕлӕ ӕз уыцы бон цы адӕм федтон, цас адӕм федтон, ӕвӕццӕгӕн мӕ бирӕ бирӕ зиантӕ ахӕм уыйбӕрц адӕм нӕ федтон. Уый уыди, о, ӕвдисӕн, Ахуырбеджы адӕм куыд уарзтой, ӕмӕ йыл куыд ӕнувыд уыдысты адӕм, уый ууыл дзурӕг уыди. Мӕ мӕрдты бӕстӕм йӕ фарн ма цӕуӕд, ма йӕ хӕссӕд йемӕ уӕлӕуыл махӕй, махимӕ куыд баззайа фыццагдӕр йӕ бинонтимӕ, йӕ кӕстӕртимӕ. Цауы хорздзинад зӕгъӕд. Афтӕмӕй дзы Зауырбег канд нӕхи республикӕйы минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы алырдыгӕй дӕр фӕцыдысты. Цӕцӕнӕй дзы уыди, Кӕсӕгӕй дзы уыди, бирӕ телеграммӕтӕ ссыдысты райдайы уартӕ Мӕскуыйӕ, академи, ахуырады академи, йӕ фӕстӕ хицауады алы рӕттӕй. Уым бирӕ университеттӕй ссыдысты. Уымӕн ӕмӕ Ӕрӕхуырбеджы ӕвӕццӕгӕн нӕй ахӕм уӕллаг скъолайы университет кӕнӕ институт. Ӕмӕ йӕ ма зоной. Фӕсарӕнты дӕр ӕй тынг бирӕ зыдтой. Йӕ заманы бацархайдта ууыл, цӕмӕй фӕсарӕнуадон службӕ фӕзына университеты ӕмӕ уый фӕрцы нӕ студенттӕ, нӕ кусджытӕ цыдысты фӕсарӕнмӕ ӕмӕ махмӕ дӕр цыдысты мӕ нӕ кӕрӕдзийы уыдтам, мӕ нӕ кӕрӕдзийӕн мӕ хорздзинадӕй цы уый нӕ кӕрӕдзийӕн ӕвдыстам. Уый... Зауырбег, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд иу 15 бӕстӕй баисты уыцы бастдзинӕдтӕ кӕимӕ уыди, уыдон. Ну, раст куы зӕгъон, уӕд сын сӕ нымӕц уыйбӕрц нӕ зонын бӕлвырд, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн кӕд, кӕд фылдӕр нӕ Кӕд фылдӕр у. Америкӕ уа, Франци уа, Иран, Иран, о, уыдон иуылдӕр, уыдон иуылдӕр. Китай. Уый сӕ ахуырбегӕй райдта, кӕносы службӕ. Ну, Уӕрӕсейы кой нал кӕнӕм. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ цы ӕртӕккӕ хицӕн паддзахадтӕ чи сты, Сомихӕй, Астӕуккаг Азийӕ, иуылдӕр, иуылдӕр, уыдон уыдысты иуылдӕр Ахуырбегӕн йӕ зонгӕ адӕм. Ӕмӕ уым уый кӕнын Ахуырбегӕн уый иуырдыгӕй уыди кӕнын зын, иннӕрдыгӕй уыди ӕнцон. Уый тыххӕй мӕ уыцы лӕджы иу хатт-иу чи федта, уый уӕвӕн нӕй, цӕмӕй йӕ ма бамбара ӕмӕ йӕ ма бауарза уыцы адӕймаджы. Стӕй нысанмӕ цыди кӕддӕриддӕр. Уый цыди. Уый канд, канд мӕнӕ фылдӕр тӕккӕ дзурӕм, ахуыргӕнӕг уыди, зондджын лӕг уыди, сӕрлӕууӕг уыди, ӕз та ма афтӕ бафтаудзынӕн, уыди политик дӕр уыди, ӕнӕмӕнг. Адӕмы чи бӕтты, ӕмӕ йӕ уарзон бӕстӕ чи уарзын кӕны, уый у политик, уый у ӕхсӕнадон адӕймаг, уый у паддзахадон адӕймаг. Кӕцы зӕгъы, мӕнӕ мӕ гыццыл Ирыстон у, ӕмӕ мӕ гыццыл Ирыстон уе хсӕн фӕнды цӕрын. Ӕмӕ мах, мах дӕр уӕхи хуызӕн стӕм. Мах дӕр сымахимӕ цӕрӕм, сымах та махимӕ цӕрут. Уыцы зондӕн уыди, уыцы Ермана ЮНЕСКО-йы кафедрӕ куы гом кодта, уӕд ма ахъуыды-ма кӕнут, Парижы штабы, уыцы ЮНЕСКО-йы штабы организацийы радзур, радзур мӕнӕ куыд политик, ӕмӕ дӕхи бауарзын кӕ, ӕмӕ уыцы Хъуыддӕгты фӕрцӕй дӕхимӕ хицӕн кафедрӕ байгом кӕ гыццыл университеты, уый кӕцӕй кӕдӕм у? Бирӕ университетты, бирӕ университеттӕ махӕй фылдӕр чи уыди, ахӕм кафедрӕтӕ нӕ уыди, фӕлӕ Ахуырбег базыдта уый бакӕнын. Ссардта уыцы фӕрӕзтӕ. Ссардта уыцы адӕм, уыцы зонд разынди мӕ скодта. О, стӕй ног факультеттӕ цас байгом кодта дӕр йӕхӕдӕг. Фӕлӕ Эльбрус, дӕумӕ фӕнды афӕрсын. Ды иумӕ дыууӕ хатты нӕ фембӕлдтӕ Ахуырбегимӕ. Куы ныхас кодтам хӕрзӕрӕджы, уӕддӕр мын ӕй дзырдтай. Мӕ дӕм куыд кӕсы, Ахуырбег адӕймагӕн йӕ йӕ цавӕр миниуджыты тыххӕй аргъ кодта? Цавӕр миниуджытӕ цыдысты адӕймагӕн, адӕймаг кӕмӕй хӕст уыди, уыдон, уыдонӕй Ахуырбеджы зӕрдӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕмӕ чи цудӕй, уони фиццагидӕр йӕхуӕдӕг ӕнхӕст кодта. Е мӕнӕй мӕ рази Заурбег загъта ма нецибал берӕ адӕн загътонцӕ, Ахурбег адтӕй хъӕбӕр устур лӕг. Цубур дзурдӕй. Фал е минеугутӕбӕл дзорӕнтӕ мӕммӕ тӕккӕ дессагдӕр чи фӕккастӕй. Уӕхӕн устур лӕг уогӕй имӕ ку бацудайсӕ йӕ кабинетмӕ, фиццаг имӕ бадзорун гъудӕй, ма медӕмӕ рацо, зӕгъгӕ дин ку загътайдӕ, уӕдта мӕ йӕхуӕдӕг рацудайдӕ. Хестӕр лӕг, кадгун лӕг, е нур мах уой рази кӕн мачан зӕгъун ӕнгъезуй. Ӕма рацӕуидӕ, ма нӕ бахонидӕ, фӕдздзубанди кӕнианӕ. Еудта тӕккӕ дессаг байй ма фӕстӕмӕ дзубанди ку фӕууианӕ, фӕстӕмӕ рацӕуидӕ къӕпхӕнти уӕнгӕ нӕ фӕсте ӕма нин гъе уоми зӕгъидӕ фӕндараст. Ӕндӕдуармӕ рахезидӕ. Е хъӕбӕр устур ӕгъдау ӕй, хъӕбӕр устур зундгин лӕги бӕрӕг кӕнун. Фиццагидӕр е ӕй адӕймагдзийнадӕ, иннӕ адӕймаги лӕдӕрун. Кӕд цифӕнди йӕхецӕй ниллӕгдӕр уавӕри уа, уӕддӕр ӕй нимадта е мсӕр адӕймагбӕл алкедӕр ма уомӕ гӕсгӕ адӕм уарзтонцӕ. Е Ӕхуӕдӕгка, ӕвӕдзи, зундгин адӕм зунд уарзта, лӕгдзийнадӕ, ӕгъдау. Е нур ин е уацаутӕ ку кӕсай, финста хъӕбӕр хуарз документалон уацаутӕ, удта уацгъудитӕ адӕхузти. Адтӕй Ирӕф журнали автор дӕр. То ма мӕхи нарӕх уадзианӕ е уадзимистӕ, удта ма е лӕгдзийнӕдтӕмӕ уой бахӕссун ӕнгъезуй ма. Хъӕбӕр хуарз зудта ӕртӕ взаги. Ӕма ӕртӕ взагебӕл дӕр финста уруссагау, иронау ӕма дигоронау. Уӕхӕнттӕ берӕ нӕ нцӕ Иристони. Ӕма еци устур ӕхсӕнадон ӕма наукон куст кодта, уой хӕццӕ ба ма цӕйбӕрцӕ ниффинста цӕмӕдессаг уадзимистӕ. Фулдӕр документалон ку загътон, уомӕн ӕма журналист адтӕй. Е устур дессаг ӕй, ӕнтӕсгӕ ин куд кодта, уойбӕрцӕ берӕ. Е хъаурӕгин лӕг адтӕй хъӕбӕр. Стӕй, Барис, ӕз тынг арӕх федтон-иу тынг хъӕлдзӕг адӕймаг кӕй у, уымӕн дӕр ӕвдисӕнтӕ. Йӕхи мӕнӕ йе мкусджытимӕ канд уыдонимӕ нӕ, фӕлӕ ма студенттимӕ дӕр йӕхи афтӕ дардта. Мах курс тынг бирӕ хатт бахъӕлдзӕг кодта йӕ цыргъ ныхасӕй, йӕ рог ныхасӕй. Стӕй йӕ зонын, Барис, тынг хӕлар ахастытӕ йын уыдис Къомайты Риммӕимӕ. Уыдон иумӕ баиу сты, зӕгъгӕ, уӕд-иу мӕнӕ анекдот, зӕгъгӕ, дзы-иу райгуырди. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй дӕ Ахуырбег хӕлар загътаид, уый тыххӕй цы бакӕнын хъуыд? Ахуырбег уыдис хъуыддаг ӕмӕ ныхасы лӕг уыцы-иу рӕстӕг. Ӕмӕ кӕд уӕззаузонд уыди ӕмӕ сабыр ныхас кодта, уӕддӕр домаг лӕг уыди. Зӕгъӕм, ӕз деканӕй бакуыстон 10 азӕй фылдӕр, Ахуырбег ректор куы уыди, уӕд ӕмӕ-иу ахуырадон советы загъта, мӕнӕ уый, уый мӕ саразын хъӕуы. Ме алчидӕр зыдта, ёй куы нӕ саразай, уӕд уый фӕстӕ дзуапп дӕттын бахъӕудзӕнис. Ӕмӕ дзы адӕм афтӕ фсӕрмы кодтой, мӕ архайдтой, архайдтой, цӕмӕй афоныл, йӕ рӕстӕгыл цы хӕсгонд сын уыди, уый фӕстӕмӕ сарӕзтаиккой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ махӕн та афтӕ дзырдта, зилут Ирыстоны къуымты ӕмӕ нӕ курдиатджын фӕсивӕды ардӕм ӕмбырд кӕнут. Ӕмӕ-иу мах ныццыдмӕ алы районмӕ дӕр ныдздзырдта, нӕ? Ӕмӕ-иу уыдон районы культурӕйы хӕдзары сӕмбырд кодтой фӕсивӕды, зӕгъӕм, рауагъдон кълӕстӕ чи уыдысты, уыдон. Ӕмӕ-иу мах семӕ фӕкъордтӕ-фӕкъордтӕ стӕм. Чи кӕдӕм цыди, уыдон-иу хицӕнтӕй ӕрлӕууыдысты ӕмӕ-иу семӕ ныхас кодтам, ныфс-иу сӕ бауагътам. Уӕдӕ сӕм фарстатӕ дӕр куыннӕ уыди, дызӕрдыгдзинад дӕр. Ӕмӕ-иу бацархайдтам, цӕмӕй уыцы дызӕрдыгдзинад атӕха, сӕ фарстатӕн та ӕххӕст дзуапп раттӕм. Стӕй ма-иу сын радтам нӕ телефонтӕ, куысты телефон дӕр деканаты, стӕй уӕд нӕхи телефон дӕр. Мӕ-иу сын загътам, кӕд уӕ искӕмӕ фӕрстытӕ фӕзына, уӕд ӕппындӕр ӕфсӕрм ма кӕнут, цыфӕнды афон дӕр нӕм дзурут. Ӕмӕ-иу фӕсивӕд зӕрдӕрайгӕйӕ ацыдысты. Стӕй-иу дзы бирӕты куы федтам университеты, уӕд-иу нын ахӕм ӕхсызгон уыди мӕ диссаг, уымӕн ӕмӕ знон дӕр ма районты ныхас кодтам, абон та мӕнӕ кӕрты разбас кӕнынц. Сразӕнгард сӕ кодтат иу ныхасӕй. Уӕдӕ Ахуырбег ма ахӕм лӕг уыди, ӕмӕ йӕ дуӕрттӕ гом уыдысты. Ныййарӕгӕй зӕгъай, ахуыргӕнӕгӕй, деканӕй, кӕмӕнфӕнды дӕр-иу дзы рӕстӕг ссардта ӕмӕ-иу не фӕрстытӕн дзуӕппытӕ радта. Ӕмӕ уый тыххӕй Ахуырбеджы мах хъулон уарзт кодтам, хъулон уарзт. Ӕз депутатмӕ-иу куы цыд Ахуырбег, уӕд ын ӕз бирӕ хатты уыдтӕн куыд ӕй зӕгъӕм, ӕууӕнчы лӕг штабы-иу куыстам мах, мӕнӕ Зауырбегимӕ, ӕмӕ иу адӕмимӕ ӕмбӕлдыстӕм, адӕмимӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уыдыстӕм удыгас ӕвдисӕнтӕ, адӕмӕн цы цӕстӕнгас дарынц, уый. Мӕ уыцы хъуыддаджы уый уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг фӕзминаг. Херн йордыгӕй куы рахизӕм мӕнӕ зонадон куыстмӕ, уӕддӕр нӕ бон зӕгъӕн у, ӕмӕ Ахуырбег Ирыстоны университеты размӕ ракодта. Ахуырбег куы рлӕууыди ректорӕй, уӕд аттестацигонд нӕ уыди университеты. Худинаджы бынаты бахаудтам. Мӕнӕ Горбачевы ӕвзӕр рӕстӕджыты уыди, ой, ӕмӕ адӕмӕн фаг хъусдард нӕ уыди, мысын афон нӕ фыстой, бирӕ цӕмӕйдӕрты хъуагдзинад ӕййӕфтам. Мӕ Ахуырбег куы рбалӕууыди, уӕд сбӕлвырд кодта, фыццагдӕр цы фарстатӕ алыг кӕнын хъӕуы уыдон. Мӕ уый фӕстӕ Ног къамис куы ссыди ӕмӕ университеты аттестацигонд куы рцыдис, уӕд иууылдӕр ахӕм цин кодтам, нӕ, фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр цин кодта Ахуырбег. Уӕдӕ ӕрыгон ахуыргӕндты размӕ ракӕнынӕн Ахуырбеджы хуызӕн цӕстуарзон адӕймаг тынг зын ссарӕн у. Абон бирӕ профессортӕ, наукӕты доктортӕ сӕ нӕмттӕ сын нӕ нымайдзӕн, фӕлӕ йӕ уыдон сӕ фыццаг къӕхтӕ къахдзӕфтӕ кодтой Ахуырбеджы фӕрцы. Уӕдӕ-иу сӕ куы арвыста ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ-иу кандидаттӕ, доктортӕ куы ссыдысты, уӕд-иу сӕм лӕмбынӕг ӕркастис, ӕмӕ дзы арӕхстджындӕр чи уыди, уыдон-иу размӕ ракодта. Кӕмӕн-иу йӕ сӕргъы бакодта кафедрӕ, кӕмӕн-иу бакодта деканат. Ӕмӕ-иу уыцы рӕстӕг загъта, смотри мне, фарста йын дзуапп дӕттын хъӕудзӕнис. Ӕмӕ алчидӕр архайдта, йӕ удӕй арт цагъта, цӕмӕй Ахуырбеджы хъызы ма бацуа, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай Ахуырбег разамынд лӕвӕрдта диссертацион советӕн историон наукӕты мидӕг кандидаттӕ ӕмӕ доктортӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы уыйбӕрц фӕсивӕд нӕ систы кандидаттӕ ӕмӕ доктортӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу сӕдӕйӕ фылдӕр сты. Уӕдӕ-иу ӕм ӕрхатыдысты нӕ сыхаг республикӕтӕ дӕр, цӕмӕй сын сӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ бахъахъхъӕныны фадат уа кандидатон докторон диссертаци. Мӕ уыдон дӕр отказ никӕмӕн кодтой. Фӕлӕ, зӕгъӕм, иу рӕйӕр афтӕ акӕс нӕ, уӕд цӕмӕй Мӕскуыйы диссертаци бахъахъхъӕнай, уый тыххӕй хца ссарын хъуыди алы оппонентӕн дӕр, разамонӕгӕн дӕр, иннӕтӕн дӕр нӕ. Уӕдӕ нӕуи фӕлхас дӕр дзы куыннӕ уыдаид ӕртӕ кӕрдзыны, уӕдӕ гостиницӕйӕн дӕр ӕхца фидын хъуыди, уӕдӕ самолетӕн дӕр. Ӕмӕ-иу кӕй фӕндыди йӕ искӕнын, уыдон-иу тынг зын уавӕры бахаудысты. Стӕй Ахуырбег нӕхимӕ куы скодта диссертацион совет, уӕд сӕ уыцы зынтӕй фервӕзын кодта. Райсом дӕ хӕдзарӕй бацу, уӕртӕ университеты, фембӕл кӕимӕ дӕ фӕнды, уым ӕмӕ дӕ хабӕрттӕ кӕн. Мӕ уыцы хъуыддаджы дӕр стыр раппӕлинаг у, уӕдӕ канд историон наукӕты нӕ, фӕлӕ филологон наукӕты дӕр саразын кодта диссертацион совет. Мадӕлӕ Исаты Мӕхӕмӕты схуыдта ардӕм, цӕмӕй йын разамынд дӕтта. Уымӕн ӕмӕ йын Исаты Мӕхӕн дыууӕрдыгӕй пайда уыди. Иуырдыгӕй Мӕскуыйы куыста, мӕ Вакимӕ архайдта, иннӕрдыгӕй та, куыд не мзӕххон, афтӕ-иу суади, мӕ-иу бахъахъхъӕдтой, мӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр кӕйдӕр загъдау Йосы уыцы фӕлтӕрӕнтӕ ацыдтӕн. Уыцы фӕлтӕрӕнтӕ ацыдтӕн, амӕй нӕхимӕ бахъахъхъӕдтон мӕ диссертаци, ӕппындӕр ницы схарз кодтон, афтӕмӕй. Мӕнӕ мӕ кӕй загътон, Йос хъуыддӕгтӕ радзурын сӕ бон у тынг бирӕ адӕмӕн. Зауырбег, тынг диссаг мӕм иу каст мӕнмӕ кӕдфӕнды дӕр йе студентты ном нӕмттӕ-иу куыд бахъуыды кодта, уый цалдӕр азы-иу рацыди. Ӕмӕ дыл фембӕлд, зӕгъгӕ, уӕддӕр та адӕм-иу дӕ номӕй сдзырдта, ӕмӕ зӕгъын, уый диссаг у цӕгӕйдӕр. Фӕлӕ бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис хуымӕтӕг дӕлӕ хъӕуккаг фӕсивӕдӕн куыд баххуыс кодта, цӕмӕй университеты студенттӕ суой, уый тыххӕй. Нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, мингӕйттӕ баисты уыцы адӕм. Дӕсгай минтӕ. Дӕсгай минтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕты уый уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, ома ахӕм лӕг ӕмӕ ректор йӕхӕдӕг мӕнӕ цыдӕр лӕппу кӕнӕ чызгӕн фыццаг хатт гӕнӕн ис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы университеты къӕсӕрӕй чи бакъахдзӕф кодта, уымӕн баххуыс кодта, уымӕн уӕвӕн куыд и, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй та уыди. Дӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдтӕ ахӕм цаутӕн? Мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕм чи кӕсы, уый ме ргом ӕрбакӕсӕд мӕ мӕм байхъусӕд. Ӕз цалдӕр азы уыдтӕн къамисы фӕлварӕнты къамисы уыдтӕн ӕмӕ-иу сихорӕй-иу куы рацыди, уӕд мын-иу бирӕ хатты загъта, цом-ма, Бады фырт, суайӕм фӕйнӕ чай нӕхимӕ бацымӕм. Университет цур нӕ царди. Ӕмӕ-иу мах цалынмӕ фӕндагыл цыдыстӕм, уӕдмӕ-иу иу цалдӕр адӕймаджы ӕрбацыдысты мӕ-иу сӕ фарстатӕ. Мӕ фылдӕр хатт-иу сӕхимӕ хӕццӕ дӕр-иу нӕ бакӕдтӕн. Фӕстӕмӕ-иу раздӕхтӕн ӕмӕ-иу кӕм иу ахуыргӕнӕгӕн, кӕнӕ иннӕ ахуыргӕнӕгимӕ ныхас кодтон. Уый афтӕ нӕ уыди, мӕ мӕнӕ Ахуырбег загъта ӕмӕ студенты йӕ гӕххӕттӕ йын райстой ӕмӕ йӕ къухтӕй бахастой мидӕмӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕвӕрдта, фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ Цӕстуарзон. Йӕ уавӕр ӕмбӕрста, йӕ уавӕр. Чи, чи дзы сидзӕр уыди, чи кӕмӕндӕр йӕ царды уавӕртӕ уыдысты тынг уӕззау, чидӕр кӕмдӕр ну, йӕ бон, йӕ бон уыйбӕрц нӕ уыди, кӕмдӕр йӕ ныфс къаддӕр уыди. Иу ныхасӕй лӕмбынӕг касти, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, неформально. Уымӕн ӕмӕ Ахуырбег, ӕз уын иу хабар ракӕндзынӕн. Уыди 1994 азы. Хорз ӕй хъуыды кӕнын. Нӕ сыхӕгты зӕххы цы уыди, цытӕ цыди, цавӕр хӕст цыди, уый зонут. Ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕй, лӕппутӕй фӕлварӕнтӕ чи радта, балтӕ къаддӕр фылдӕр Борик, ӕвӕццӕгӕн, хорз хъуыды кӕныс. Да, да, да. Мӕ загъта, чи радта фӕлварӕнтӕ, уыцы лӕппуты иуылдӕр райсӕм. Фӕлтау ахуыры фӕндагыл ацӕуӕнт ӕмӕ ахуыр кӕнӕнт. Нӕхи фӕсивӕд сты. Мах нӕ фӕсивӕды никӕмӕн дӕттӕм. Ахъуыды-ма кӕнут, цал лӕппуйы, цал кӕстӕры бахъахъхъӕдта? Уымӕн зонд нӕ хъуыди? Уымӕн зӕрдӕ нӕ хъуыди? Ӕмӕ ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ ныллӕг кувой Ахуырбегӕн, сӕ кӕстӕрты сын бирӕты кӕй бахъахъхъӕдта, уый. Раст фӕндагыл сӕ О, раст фӕндагыл сӕ сывӕрдта, фӕрӕдийын сӕ нӕ бауагъта, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр фӕсивӕд, сывӕллон афтӕ сыстӕс азы кӕуыл цӕуы мӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа, уый фӕлтау ахуыргӕнӕджы цур уӕд. Кӕмдӕр бахатыр ахӕм ныхас, ӕвӕццӕгӕн, фидар, кӕмдӕр рахау-бахау кӕнын бӕсты ахуыргӕнджыты цур уӕд, хистӕрты цур уӕд. Нӕмӕнг. Мӕнӕ ма Ахуырбеджы этот Ахуырбеджы тыххӕй цы загъта Зауырбег, уымӕ ма иу хабар бафтауон хӕрзцыбырӕй. Хуссар Ирыстоны университет, ӕрыгон университет у. Мӕ иу рӕстӕг бахаудта тынг зын уавӕры. Ӕмӕ Цыбырты Людвиг бахатыди Ахуырбегмӕ, зыдта йӕ бирӕ зонгӕтӕ ини Мӕскуыйы, цӕмӕй сын баххуыс кӕна. Уымӕн ӕмӕ нырма уӕд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федераци нӕма банымадта хицӕн паддзахадыл, мӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы суанг дипломы корочкӕтӕй райдай нӕ бирӕ зындзинӕдтӕ дзы уыди. Фӕлӕ Ахуырбегӕн бантысти Мӕскуыйы министримӕ баныхас кӕнын, ӕмӕ уӕд Мӕскуы загътой Ахуырбегӕн, хосы фӕсивӕды ракӕн Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ сымах университеты раттӕд фӕлварӕнтӕ, ӕмӕ сын уӕд мах ратдзыстӕм Уӕрӕсейы дипломтӕ. Ӕмӕ сӕдӕгай мӕ сӕдӕгай ӕрыгон фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр исчи загътаид, мӕ бон уын ницы у, сымах ӕндӕр паддзахад стут, ӕндӕр хъуыддаг, фӕлӕ Ахуырбег кӕддӕриддӕр архайдта, цӕмӕй цыфӕнды хъуыддаг дӕр кӕронмӕ ахӕццӕ кӕныныл. Ме ацы хъуыддаг дӕр кӕронмӕ ахӕццӕ кодта, ӕмӕ ма йӕ Людвиг абон дӕр рымысы уыцы хорздзинад, ӕмӕ йын хуымӕтӕджы нӕ саккаг кодтой Хуссар Ирыстоны бӕрзонддӕр хӕрзиуӕг. Барис, иу хатт иу ныхас дӕр ма бафтаудзынӕн. Йӕ ныхас афтӕ уыди. Нӕ алыварс цыфӕнды рцӕуӕд, цыфӕнды рцӕуӕд, махӕн нӕхи университеты куыд уыди, ӕгъдау куыд уыди, афтӕ уыдзӕн. Уыдзӕн. Мӕ-иу искуыдӕм Мӕскуымӕ куы ныццыди, уӕд иуӕй ныхас афтӕ уыди министрады. Мӕн рарвыстой мӕ кусджытӕ ӕмӕ мӕ студенттӕ. Ӕз мӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ нӕ кӕнын. Мӕн цалынмӕ мӕ коллективы фарстатӕ лыг нӕ фӕуой, уӕд ӕз ацы кабинетӕй ӕддӕмӕ нӕ цӕуын. Йӕ ныхас афтӕ уыди. Иугӕр фӕсивӕды кой скодтам, Эльбрус кӕддӕр мӕ цуры иу адӕймаг Ахуырбегӕй афтӕ загъта, мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, Ахуырбег бирӕ ӕрыгӕттӕй ӕргондӕр уыди. Куыд ӕмбарыс уыцы ныхӕстӕ? Ӕвӕдзи сӕ ӕригӕнтти хуарз лӕдӕрдтӕй ма сӕ куд нӕ лӕдӕрдтайдӕ. Студентти уарзта ӕригӕнтти хӕццӕ адтӕй кустмӕ, уомӕ гӕсгӕ загътонцӕ, уонӕй ӕригондӕрӕй. Фал Ӕвӕдзи зин иссерӕн ӕй ӕцӕгӕйдӕр нӕ республики уӕхӕн адӕймаг, уӕхӕн бийнонтӕ. Ахурбег кӕмӕн нӕ банхус кодта, кенӕ ке хӕстӕгӕн нӕ банхус кодта. Ӕз дӕр мӕхуӕдӕг берӕ хабӕрттӕ зонун, мӕн хатӕ мӕгур лӕгимӕ бацӕуидӕ кенӕ силгоймаг ма ин зӕгъидӕ, мӕн хатӕ хатӕ нӕ равгӕ нӕй коммерцион бундорбӕл куд ахур кӕна ма сӕ Ахурбег ӕхемӕ хуарз мӕ цӕстӕй мӕ фӕттардзӕн, зӕгъгӕ ма фенхус кӕнидӕ. Е уой ци зонун, уой ма ӕвӕдзи уӕхӕнттӕ ба ӕнцӕ хъӕбӕр берӕ. Дӕхи йӕм никуы бахъуыди бахатын? Дӕхи тыххӕй нӕ, искӕй тыххӕй дӕр уӕд, ӕмӕ дын цы дзуапп радта, уӕд? Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ӕз дӕр иннетӕй нечи уӕлдай дӕн ма тӕккӕ мӕхецӕн дӕр фенхус кодта. Ма дӕ фарнӕ берӕ уӕд, фал кизгуттӕ гимнази хӕцӕнцӕ, майдани хӕццӕ хӕцӕнцӕ, каст, фал уӕддӕр бацудтӕн ма зӕгъун, мӕн хатт ма ма мин уотӕ зӕгъуй, ма мах зӕгъгӕ нӕхуӕдтӕ уӕхӕнттӕ ку агорӕн. Мӕ цӕстӕ сӕмӕ фӕддардзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ хъуыддаг сарӕзтаид, нӕ? Ма куд фӕзӕгъун, собеседование рацыдӕнцӕ дууӕ дӕр ма уотемӕй. Тынг хорз. Барис, Зауырбег Эльбрус нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ Барис уӕддӕр дӕу фӕнды афӕрсын, кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбыр дзуапп. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ Ахуырбегӕн йӕ ныстуан фидӕны фӕлтӕртӕм цавӕр уыдаид? Фыццаг уал зӕгъӕм афтӕ. Ахуырбегыл ном чи сӕвӕрдта, уый тынг рӕстдзӕвин ном сӕвӕрдта, уымӕн ӕмӕ йӕ номы фыццаг хай хуыйны Ахуыр, дыккаг та Бег. Уый та нысан кӕны разамонӕг, ахуырады разамонӕг. Мӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъысмӕт йӕ афтӕ фыст уыди, ӕмӕ йӕ сарӕзта зонындзинӕдтӕ мӕ ахуырады фӕндагыл. Техникумты дӕр куыста, иннӕ рӕтты дӕр куыста, алы рӕтты дӕр. Ӕмӕ ӕрдзон хуызы ӕрцыди разамонӕджы бынатмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ахуырбег фарны лӕг уыди, фарны лӕг. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕсивӕдӕн загътаид, фӕрнӕйдзаг ут, фӕрнӕйдзаг ут. Ӕмӕ Хёсы ныхӕстӕ уый кӕддӕриддӕр дзырдта зӕрдиагӕй ӕмӕ адӕммӕ хӕццӕ кодтой йой тыххӕй. Стӕй ма цӕстуарзон кӕй уыди, цӕстуарзон нӕ, йой тыххӕй тынг бирӕ адӕмы размӕ ракодта, йӕ хъуыддаг ын дарддӕр чи хӕсдзӕни йодоны. Райсӕм мӕнӕ Ахуырбеджы фӕстӕ разамонджытӕ чи уыди, уый. Хацъӕты Олег. Уый схъомыл кодта Ахуырбег. Ӕмӕ скодта ректоры онг. Уый фӕстӕ уыди Созанаты Валерӕ. Хёй дӕр Ахуырбег размӕ ракодта, скодта йӕ депутат дӕр, ректор дӕр. Уый фӕстӕ мӕнӕ ацы лӕппу чи у, Огъуаты Алан, иуылдӕр тынг бакуыста, цӕмӕй нӕхи университет, нӕхи рауагъдон ректоры суай, уый тыххӕй. Бузныг уын. Рӕстытӕ дзурут ӕнӕмӕнг, ӕмӕ йӕ абон кӕй ӕрымысыдыстӕм, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Ацы изӕр махӕн кӕй рауӕлдай кодтат, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цалынмӕ Мӕхӕмӕтты Ахуырбегыл дзырдтам, уӕдмӕ йыл уӕ цӕст ӕрхӕцыдаид. Студийы цыма немӕ уыд, ахӕм уавӕртӕ сарӕзтам йӕ хуызистыты фӕрцы, ӕмӕ уым диссагӕй ницы ис. Нӕ кусджыты нын куы райсай, уӕлдайдӕр та сфӕлдыстадон хайӕдты чи ис, уыдоны, уӕд сӕ фылдӕр уыдысты нӕ республикӕйы паддзахадон университеты студенттӕ. Ӕмӕ ныр ӕвзарын дӕр зын у, Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы ном университеты историйы зынгӕдӕр бынат ахсы ӕви университет арфдӕр ӕвӕрд уыд Ахуырбеджы зӕрдӕйы. Дызӕрдыг нӕ кӕнӕм ӕрмӕст иу хъуыддагыл. Ахӕм лӕг цы зӕххыл рантыст ӕмӕ цы адӕмӕн фӕлӕггад кодта, уым ӕмӕ уыдонӕй йӕ ном рох никуы уыдзӕн. Ахуырмӕ ӕрмӕст йӕ номӕй дӕр чи сидт, уый. Ахуырбеджы хуызӕн кадджын ут сымах дӕр. Ахӕм рауад нӕ абон равдыст. Райсом фӕлладуадзӕн бонтӕ сӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ уыдзысты ӕмӕ уыл рӕстмӕ сахадӕнт. Кӕсут телекомпани «Осетия Ирыстонмӕ, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.